Asina, manera b'a bisa, otro siman lo tin e na mi e seshon di trabounan aki, ku e primeramente Ministerio di Asuntunan Sosial. Esaki ta resultado eigenlijk di kartanan ku nos a manda i un posishon basta fuerte ku nos tres komo isla a tuma, ku nos no ke sigui e diskushon na papel, por eskrito, skibiendo karta bai bini, pero ku nos ke bai bèk mesa. Esei a trese komo resultado ku nan a bai di akuerdo, anto ku otro siman e lo ta na Boneiru, anto ku na Statia, anto aña pasá, fin di aña pasá e tabata na Saba. Bon, tin un delegashon ta biniendo di SZW, tin hende di VWS, tin hende di BZK, di mes nos tin di OCW tambe aserka. Nos lo bai trata e tópiko di seguridat sosial. Bou di esaki e ora ta kai, por ehèmpel, onderstand, AOV, pero tambe e situashon di hendenan, e situashon laboral, ke men ora un hende pèrdè su trabou, ora un hende ta malu, tanten ke ta traha, ke men tur e pida ni ta kai bou di esaki. Dus e ta un área hopi amplio ku lo bai wòrdu diskutí. E ta nesesario pasobra tur ta tópikonan ku ta mishi ku e situashon sosial di nos pueblo. E ta, manera mi a bisa, e ta trata e partinan di entrada, pero tambe e parti di gastunan nos lo bai trese dilanti. Despensa. I e meta ta pa nos trese alivio den tur área, tur sentido ku tin. Esaki ta pone ku no ta papia solamente ku nos, pero ku lo tin kombersashonnan tambe ku doñonan di trabou, ku sierto organisashonnan, ku otro instansianan. Dus e ta algu basta amplio, e ta bai ta algu basta pisá. Mi ta kere pa tur esnan ku lo partisipá den esaki. Pero ya, e meta di mes ta pa trese alivio pa nos pueblo i bini ku kosnan konkreto. E ta bai ta durante un dia kompleto, 2 dia kompleto, mas ku 2 dia? E ta bai ta mas ku 2 dia. Dus p'esei mi ta bisa, e ta algu bastante pisá. Anto, ja, nos ta bon prepará, na mi bisa asina, e direktorado ta bon prepará. Nos a mira e seshon di djaluna tokante pobresa, nos a mira e un tiki komo nos pilot, nos preparashon pa esaki. Dus mi ta kere nos ta bon prepará pa atendé e partinan di nos. Esaki outomátikamente mester ta refleho bèk ku informashon kompleto i korekto, real, ku staatssecretaris Jetta Kleinsma tin ku haña, pa asina e fiha loke nan kuminsá tuma lugá promé ku fin di febrüari. Sí, pasobra manera anunsiá kaba e tambe mester bini ku su plan, su stappenplan ku e mester duna bèk na Kamer kon e ta bai atendé henter e situashon aki di parti di bestaansminimum. Anto esaki ta nifiká ku señora Jetta Kleinsma tambe mester bin Boneiru no yanüari, febrüari? Bon, esei ta algu ku a wòrdu bisá ku e lo bini Boneiru ainda un bia, pero no ta sigur ainda ki dia esaki lo ta.